Assalamualaikum ya. Jika seorang sedang mengeluarkan hajat besar, tiba-tiba kotorannya itu patah. Wang terus bak patah itu yang. Memang bereh awak droe. Peue huköm meukoh ék lam trok jeutah? Nyoe sang trok bak tingkat that treuk peue huköm tatôh iék theun lam kupiah. Jika seorang sedang buang hajat, tiba-tiba kotorannya itu patah, masih tersisa setengahnya di anus, lalu masuk kembali. Oh, nyang ka rhot keudeh watèe hipo dalam lom. Hai tem jak sabab tinggai ngon di dalam. Lalu masuk kembali dan tidak dituntaskan. Adakah hal tersebut dapat membatalkan puasa? Ah, nyan tanyong. Nyan nahi tikan pakan. Ha, huköm ék putôh. Dalam huköm puasa. Ini trok bak ék putôh ni huköm bak droe ku ka ku menyerah droe. Ék putih. Hana lom meja mahkamah. Kiban taneuk péh palé ék patah. Jadi, huköm ureueng qadha hajat dalam bulan Ramadan di siang hari. Ék kan ék cirit, ék kreueh. Meunyo ék cirit, nyan hana payah yue teubiet, teubiet keudroe. Tapi meunyo andai kata teutakada hajat lé geutanyoe, kiban tapeugah, nyoe meuteuk teukeudi halkah dubur, ngon koh-koh gagajoe. Jadi salah koh. Hai, karena hana siku kah. Pajan tareumpok sipat. Man na payah tapeuduek ceureumen ni miyueb. Keu talhoh nyang bupah até takoh, jaga. Ha, na payah tatarék boh lôt beutimang. Han trok tingkat nyan. Artinya, itu yang menghukumnya perasaan geutanyoe. Kalau seandainya 'oh watèe geutanyoe takada hajat, nyoe lagèe nyoe. Ha, nyoe meuteue nyoe jih. Ha? Ha, nyoe jih nyang takoh. Nyoe ineuk teubiet ék nyoe. Tapi barô sikhan iteubiet. Teukeujot tikab lé jamok, meumeukoh teuba ata hana peureulèe. Ata keulupah iteubiet. Watèe teukeujot geutanyoe, roh meurintak, roh meukoh awak u luwa. Meujeuet keudéh u dalam, nyan bahaya. Peue bahaya? Bateue puasa. Karena memasukkan sesuatu dalam rongga yang terbuka. Man pakiban, meunyoe ka takada hajat, meunyoe taneuk koh, koh babeh. Kiban makna koh babeh, ran ju ilèe babeh. Ubé sép. Bèk roh meukoh bak ata hana peureulèe. Meunyoe takoh lé geutanyoe, nyan kong roh meukoh hana peureulèe. Tapi, yang namanya halkah dubur, dia itu otomatis dia tahu kapan semestinya dia bekerja. Karena na alat otomatisnya. Nyan takeuleuh geuseutét lé Allah Taala, ya. Ha, nyan hana pat taprotes lé geutanyoe. Allah Taala neutu'oh that. Ka neutu'oh that, pajan geupeuhah, pajan neukoh. Nyang koh secara normal. Meunyoe koh meupaksa, teutap salah koh. Meunyoe roh iék, meujeuet ata u luwa u dalam, nyan sama lagèe taculok aneuk jaroe u dalam. Ha, jadi meunyoe meukoh, bah ikoh keudroe meuri jih. Ata ikoh keudroe kan, nyan lagak meukoh. Artinya, putra nan nyan meuseutèl. Ha, tiru tuju, lagak lah, na beuntuk. Tapi meunyoe meukoh ngon patah, nyoe masalah. Ha. Nyan neutu'oh droe. Meunyoe hana gét yakin, kiban cara kukoh untuk nyoe puasa ka toe, insya Allah Taala, neumita teumpat praktek nyang beutôi. Ha, artinya taci teh-teh lé, keu ngat meu'oh cara koh. Ha, payah jak sikula siat, meudua lhèe uroe, hai sikula toh ék. Ha, payah meurunoe, maksud jih nyang payah tabeuet nyang bah nyan. Ha, beuna ceureumen keu likot ngat teu'oh itang-itang mukoh. Ha, mana payah trok tingkat nyan, meuhana yakin payah. Ha, tapi meuhana that tanyoe yakin teuh, hana. Dan bit kejadian selamat, insya Allah selamat. Wallahu a'lam. Oh, na lom. Abia, na ku nyang pat. Kiban cara bagaimana orang yang tidak puasa tahun lalu karena dalam keadaan hamil. Dalam keadaan hamil. Karena dokter melarang tidak boleh berpuasa berhubung bayi yang ada dalam kandungan itu lagi dalam keadaan bermasalah, kurang sehat. Apakah si ibu harus bayar fidyah ataupun harus bayar puasa ataupun bayar fidyah? Mohon penjelasan, Nabi. Meunoe, Mak. Tanyoe tabuka puasa gara-gara mumè. Na ureueng teungoh meungandung, ureueng sedang hamil, meungandung. Gobnyan teungoh geumeungandung nyan hana geupuasa. Alasan gobnyan hana geupuasa, karena geupeugah lé pihak dokter, dokter kandungan, nyoe droeneuh, Bu, bèk neupuasa, karena bayi droeneuh nyoe han sép gizi. Tanyoe sehat. Meunyoe tapuasa pribadi, tanyoe hana meuganggu. Tapi aneuk miet dalam kandungan meuganggu. Tabuka treuk. Saran doktor tajalani dan mesti tajalani karena menyelamatkan aneuk. Nyang taneuk peugah, tanyoe tabuka puasa kan karena yö keudroe. Tapi tanyoe tabuka puasa karena menyelamatkan nyawa orang lain. Watèe ka abéh Ramadan, pakiban puasa tanyoe nyan? Wajéb qadha, payah boh fidyah. Puasa payah, fidyah payah. Wajéb qadha karena hana tapuasa, boh fidyah karena keu gob. Tabuka puasa karena leumoh droe teuh. Aneuk miet lam kandungan sehat, jih hana peue-peue. Sabab jih beda, jih aneuk miet lam kandungan nyoe bèk meudaleh gara-gara sehat ma, sehat jih. Ladôm sehat ma, jih sakét cit. Ladôm ma peunyakét, jih aman, jih aman keudroe dalam. Ha, sabab jih nyan na keuhidupan droe. Tawakal aneuk miet nyoe leubeh kuat. Ha, teuma teuka trok u donya nyoe, tanyoe ka masalah udép teuh. Karena le that, ka batat teuh. Watèe dalam kandungan idéh, aman. Na ureueng geubuka puasa karena pribadi. Leumoh, leumiek, leupèk, leupok geuh, meuseumayang hai. Geujak tueng seumayang susah geuh. Nyan ban leumoh meunyo teungoh hamil, geubuka treuk puasa. Kan gara-gara yö geuh keu aneuk miet. Keu hana sehat aneuk, tapi yö geuh keu droe geuh. Droe geuh maksud jih hai geupuasa. Nyan pakiban, wajéb qadha mantong. Hana payah boh fidyah. Mandua, teuh mandua, droe geuh leumoh, aneuk meumasalah. Nyan pakiban, nyan geudahulukan ata. Ha, tapi meunyo keudeh-keudeh gara-gara keu aneuk miet tu, nyoe wajéb qadha, wajéb bayeue fidyah. Wallahu a'lam.